السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sa'adatal ghurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, utamanya guru kita bersama Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Komaruddin Burhan beserta segenap putra dan putri beliau dan majelis keluarga Pondok Pesantren Sumber Baru Al-Falah. Hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat Dewan Guru dari semua unit lembaga pendidikan yang berada di bawah naungan Yayasan dan Pondok Pesantren Sumber Baru Al-Falah. Yang terhormat segenap panitia penyelenggara acara rutin tahunan Haflatul Imtihan dan Wisuda Purna Siswa di Pondok Pesantren Sumber Baru Al-Falah. Yang terhormat para pejabat pemerintah, utamanya Bapak Kepala Desa beserta segenap aparatur, sadhâjâ wali santri, wali murid, santri aktif, alumni rahimakumullah. Sebelum bhâdhân kaulâ tor-mator, ngèrèng maos Fatihah pèttong kalè. Khusussaghi kaangghuy kasèhadhân bân lanjhâng omorra Kiai Haji Komaruddin Burhan beserta majelis keluarga ka'dinto, bân jhughân untuk keselamatan pondhuk ka'dinto. Ala ma nawaina. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ilahana, ilmuka kafin 'anis su'al, ikfina bihaqqil Fatihati su'ala, wa karamuka kafin 'anil maqal, wa akrimna bihaqqil Fatihati maqala, fa hassil ma fi dhamirina. لشفاء حضرة المكرم كي حاجي قمر الدين برهان، ولطول عمره، ولطول عمر أهله، ولطول عمر أهل بيوته وذرياته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Pertama-tama, ngèrèng nyo'on pangapora, langsung ka bab-bab. Jhâ' polana la sambutan. Pertama-tama, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan amojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah kalabân talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Asabâb nè'matèpon Allah, takdirèpon Allah, taufikèpon Allah, kita bersama dipertemukan kembali nèng sèttong acara rutin taonan sareng penceramah rutin. Korang break bilâ sè peccet sareng kiai mon. Saponapa taon. Kan ghi' buru duru nyolodur abdhina. Polana segghut. Molaè ta' mal-formal, wah, nyolodur, nyolodur, wah, toju'. Ki Zubairi ta' karjhât. Jhâ' ngèr-ngèr, la segghut ghâllu ka kanto. Molaè ta' mal-formal ghâllu. Dhâddhi, makè tamoy ta' onèng jhâ' bâdâ dân ghulâ. Toju'. Teppa' ka tamoy sap-nyapsap nèka. Kalabân acara rutin taonan, bân dhâri penceramah rutin taonan. Malar moghâ ka'dinto sèttong partandhâ, bânnè namong atarètan è dhunnya, malar moghâ atarètan sampè' akhèrat. È dhâlem kasempatan arè samangkèn abdhina bâdâ sè matorraghiyâ, karna pajhât la sataon du kalè, kan. Tello ta' nemmo bahan sakalè. Osa nyambi kètab dâ' budina. Wah, morok akadhi Gus Baha, kan. Osa nyambi kètab. Bâdâ sèttong hadis. Bâdâ dhâbu sè ka'dinto, "Innamad dunya li arba'ati nafar." Dhunnya ka'dinto èstona hanya diwarnai oleh empat macam manusia. Dhâddhi, dhunnya ka'dinto hanya diwarnai oleh empat macam manusia. Malar moghâ dhâggi' kaulâ ajunan sareng wisudawan-wisudawati termaso'a ka macam terbaik. Amin. Termasuk ka macam terbaik. Sadhâjâ santrè dhâri Sumber Baru Al-Falah termaso'a santrè sè termaso'a kelompok yang terbaik. Amin. Pertama, abdin otabâ abdun razaqahullahu malan wa ilman. Nèka sè palèng nyaman, dhâri rejhekkè aghi. Amin. Kabulâèpon Allah sè èparèngè para rabu èlmo, èlmona alèm, orèngnga soghi. Allah, panèka sè cè' anu nèng. Insyaallah mènabi pondhuk pesantren ka'dinto kèyaè bân majelis keluarga ka'dinto èberri' duwâ' ka'dinto. Saè kan. Terutama mangkènan panèka, kabingkèng mangkèn panèka, bhuto nga' panèka. Èlmo malolo dhâddhi kèyaè. Berrâ'. Berrâ', kodhu andi' dhunnya cè' soghina. Ponapa? Wali murid, polana jhâ' budi jhâ' ta' patèjhâ. Bhunten saporana kènto. Saporana. Dhâddhi mangkana, mangkèn kènto, kita doakan Pondok Pesantren Sumber Baru Al-Falah ka'dinto, kita doakan kepada Allah. Tapottrana kèyaè, tomantona kèyaè, cucu-cucu, cicit terros ka bâbâ, trè-santrèna kabbhi, dhâri parèngna èlmo. Amin. Dhâri parèngna dhunnya. Amin. Kita jangan antipati, loh. Sok-sok sufi panjhennengngan, "Ghulâ ta' patè endâ' ka dhunnya, Kè." Èngkèn, èngkèn saporana. Ajunan ka'dinto bânnè neng sowarghâ. Neng è dhempo. Ajunan ka'dinto calon orèng maso'a sowarghâ. Amin. Kèng samangkèn ghi' bâdâ neng è dhempo. Ajunan ka'dinto mènabi mèyos ka pasar bâru, pas ngobâng nako' sapè sè mangkèn cè' modâna. Sè ta' patè èkendhâi orèng. Tèngghâl ampon ta' patè èkendhâi orèng. Ko' sapè ampon ta' patè èkendhâi orèng. Konon menurut kabar sè 100 la toron mangkèn. Ka'dissa' mènabi majârâ jhâ' bâjâri fi'il fa'il. Pèssè kassa. Èlmo èngghi, harus gitu loh. Tapè dhunnya èngghi. Abdhina bhunga, kan, ento. Samangkèn ka'dinto pondok-pondok pesantren sudah mulai membenah diri, membenahi diri dalam ekonomi pesantren. Oh, luar biasa. Banyuanyar, bagus. Bâdâ toko kan? Bagus. Aèngnga Nuri. Kan jadi, Tabata, Homastas, aèngnga Labini. Ya, sekat, sekat. Leres iki. Ghun sè ghâdhuwânna ghi bâjâna bâk empan. Posang. Tokona Posang berapa kali? Posang Jaya. Insyaallah Rabbi. Èmon laèn jhâ' ro-nèro. Salbun. Beliau orèng parlo ka Allah, laèn. Jadi, Bang, sampèyan, Bang, wajah. Pas èbèrri'na nyama Salbut Jaya. Cè' salbut, Bang. Ka'dinto ghâdhuwânna kèyaè, Posang Jaya, Posang Jaya. Alphard 99 mesinna. Bâdâ Alphard. Alphard 99. Tèngghâl bèrri' nyama sè sabiyasa bhâi. Sidogiri, lagi Basmalah, dan lain sebagainya. Kaulâ bhunga, kita doakan di sini ini pengembangan ekonomi pesantren hidup, koperasi hidup, èsson nyamanan ghi' bhuru. Oke. Jhâ' bâu-bâu polè. Nèka. Dhâddhi, nèka ta' osa pola. Oke. Amonye wong, wong. Jhân posang. Ka'dinto dhâggi' ponapa dhâggi' pengembangan ekonomi pesantren ya, torè. Ka'dinto para rabu, dhunnya èparèngaghi, èlmo èparèngaghi. Yattaqi fihi rabbahu. Oh. Andi' èlmo, andi' dhunnya, pas tako' ka Allah. Ibadah tennang, iyâ jhâ' la andi' dhunnya. Tennang. Dhâddhi artèna para rabu makè pas bâdâ rèng aberri' mal-amalan, panjhennengngan amallaghi sholawat 10.000. Èlakonè, jhâ' bâlânjhâ ta' malarat. Iyâ, mon kadhâ' bâ'-abâ'ân sè tanè mangkèn parappa'na pelengngen panèka. Nèka nèmor burung, pon. Nam bârâ' mangkèn. Bâgiyân sè men-namen ghuru mangkèn bâk ngambâng mangkèn. Sapèna ècapo' PMK pon mangkèn. Mulut kaki mangkèn, pon. Nèka jhân ollè kakan sapè, asalkan cèthak jhâ' kakan, kokot jhâ' kakan, bâi dâlem jhâ' kakan. Man-nyaman ghânèka. Jhâ' kakan. Yâ, remma nèka. Marèna tellasan rè rajâ, ma' cora' terancam kurban panèka. Mon tatangghâ dân ghulâ, dân ghulâ kan anu, pengurus pesantren è compo' nyambelliyâ sapè jâ, pon. Dân ghulâ ngoca', "Bâ' bâdâ sè narèma, ghântè ajâm saosra." Dhâddhi la ta' endâ' ka sapè, pon. Osa noro' pendapat pasèra, ra? Ibnu Abbas sè kèra. Èngghi Ibnu Abbas, ajâm. Èngghi, torè, pon, mon endâ' sè endâ'. Sanapa, ra, manabi ajâm? Sèttong. Bhunten. Awas santrèn Gus Bahar, dâ' remma. Èngghi, ra. Sèttong èngghi, ra. Sèttong, sèttong modâ'ân, ya, kan? Betul, Bang, ta' endâ', torè. Jhâ' sampè' mangkèn ka'dinto, ghâlânon, ghâlânon, ghâlânon. Sampè' samangkèn nè bâdâ koloman ka'dinto, manabi bâdâ satè èomomaghi. Ta' langkong dâ' sadhâjâna anggota kolom, satèna bânnè satèna embi' bân sapè, satèna ajâm. Èkowa. Dâri tako' ta' èkakan. Allah, cè' rajâna musibah mangkèn tèngghi. Kèng panjhennengngan jhâ' abu-dhâbuwân sapanèka, tèngghâl kor orèng lahat sehat. Jhâ' dhâbuwân sanèka. Mon sapèna matè kabbhi, makè orèngnga ta' sehat. Pelengngen sampèyan, mon tèngghâl daripada sehat. Bân sampèyan daripada sehat. Kèng, maaf, maaf, maaf. Sekali lagi maaf. Musleh, maaf. Abdhina ta' kowan. Kabingkèng ka'dinto ngèrèng pateppa'. Muamalah sè ta' patè saè, pateppa', tako' abit panyakèt panèka. Dhâddhi, mon jhât sapè ta' patè saè, ta' bhâghus, kabâlâ ta' bhâghus. Polana dân ghulâ andi' tatangghâ, mellè sapè ollè samènggu, bunto'na locot. Kan berarti èjilid ghuru. Ambuwi, ambuwi. Wahai tokang sambung bunto', ambuwi. Jhân abit panyakèt nèka. Ta' langkong saporana. Saponten ongghuwân. Pon ta' langkong, kèng ghun ghulâ ngabâlâ bâdâna. Ka'dinto, para rabu sè abdhina molja'aghi. Jadi, yattaqi fihi rabbahu, wa yasilu fihi rahimahu. È jhâreng andi' dhunnya, andi' èlmo, bisa silaturrahim pa'-dâpa', mobil bâdâ. Mobil bâdâ, dhâddhi nya' saè. Ta' mayu mon entara ka majâdi'in neng è Probolinggo. Ayo, kat-mangkat bhâreng. Usaha bâdâ ghun karè nelpon. Anu, ghuru kan, iyâ la bâgi 30 juta, ya, ya. Ya, ya, kok butuh pèssè rè, anu, kèrèm ka rekening. Enga' bhântana neng è kamma kassa, neng è TikTok sè sombong ro. Bâdâ orèng alako ka Malaysia, ngoca' kanan. "Pèssè sè 100 juta sè kèrèm ri-bâri'ân ghi' ta' tadâ', Cong." Enten ghi' ma' bâpa tadâ' jârèya, ghâjâ apa, wah. Jhâ' ghulâ lem pèkkèr, sombong ghâllu. Sombong ghâllu. Patadâ', Cong, patadâ'. La kabelli apa dhiyâ? Marèn kèrèna polè 100 juta pon koca'. Jhâ' bâ' ongghu enner can ghulâ. Ma' ghembung ghâllu can ghulâ. Iki, ini anu. Orèng kènto mènabi andi' obâng, andi' èlmo, insyaallah bisa tor-mator, kecca', yâ. Kecca'. Kè mon la ta' andi' dhunnya makè andi' èlmo, neng-neng, yâ, bukan ta' patè nyaman, iyâ, bhunten. Mangkana bâdâ tokang pidato, kiai kènto da'i, da'i luar biasa. Adhâbu, "Sampèyan mon adu'a mandhâr lanjhâng omor, tambâi mandhâr lancar rejekkè. Mon ghun lanjhâng omor malolo, mon ta' andi' rejekkè, sampèyan odi'na ta' kèra nyaman." Dhâddhi, malar moghâ lanjhâng omor, bânnya' rejekkèna. Kè mon sè ghi' buru, bukan hanya panjang umur, apa? Ilmu iya, dhunnya iya. Jadi, jangan antipati, tan kaulâ bân panjhennengngan. Nah, pon. "Wa yasilu fihi rahimahu." Dan juga ada ini, "Wa ya'lamu lillahi haqqa." "Wa ya'lamu lillahi haqqa." Bahwa dia juga mengetahui Allah juga punya apa? Punya hak. Artinya apa? Dhunnyana ka'dinto èatorraghi. Èkasadhâka, èkazakat, èpanyombhâng ka pondhuk pesantren. Sajâ pon lora ghi' buru bahwa ka'dinto adalah syiar agama. Abdhina cè' setujuna ra. Ajunan adhâbu sè ka'dinto. Setuju, kèng dhâr ngartè orèng ra. Bhunten. Jadi, ta'zimu sya'airillah. Saya ulang, ta'zimu sya'airillah. Jadi, mengagungkan syiar-syiar Allah itu adalah di mana di tempat itu didirikan satu lembaga atau apa saja yang dapat mengenalkan kepada Allah. Nèka jhâ' ro-kèro, nè. Jhâ' ro-kèro, nè. Pesantren, masjid, musholla, lembaga pendidikan, jhâ' ro-kèro, nè. Anapa? Karena mosona bânnè Kè Komar, Allah. Syekh Qatadah adhâbu, "Fa'azzimu ma azzamallahu, fa innama tu'azzamul umur bima azzamahu, bima azzamahallahu bih." Mari muliakan apa yang dimuliakan oleh Allah. Karena perkara-perkara itu bisa menjadi mulia karena dimuliakan oleh Allah. Kè Haji Komaruddin Burhan ka'dinto ètalpè'èn èlmo, sehingga andi' haibah. Èmoljâ'aghi bân Allah, kita harus memuliakan karena beliau mendidik santri-santri yang ada di sini. Walaupun secara langsung beliau sudah undur karena songkan tidak mendidik langsung, ta' morok langsung, tapi beliau secara rohani morok terus karena mendoakan para santri. Sènga', bilâ ajunan ka'dinto bâdâ ghârghât sakonè' ka beliau, sampè' bâdâ dhâbu ta' saè kepada beliau, mosona bânnè beliau, Allah. Jhâ' ngeng-cengngeng, jhâ' ongghuwân panèka. Majora bân takerjhât. Ambuwi, ambuwi. Saporana, saporana. Mènabi bâdâ bhâsa orèng Dempo Bârâ', Dempo Tèmor, "Ah, kèyaè ta' andi' tola." Bhender, jhâ'. Asli bhender. Kèyaè ta' kèra nolak. Bhender. Tapè Allah sè ta' tarèma. Ta' sara'an polè. Hati-hati. Dhâddhi, para rabu sè abdhina amoljâ'aghi, syiar-syiar Allah itu ayo kita muliakan. Ini madrasah. Madrasah ini secara bangunan fisik loh, Pak. Maaf ya, Pak. Maaf, maaf. Saporana maaf. Secara bangunan fisik sama, essèna semmèn. Essèna beddhi. Èssèna bhâta, sama. Tapè nèng è dâlem ka'dinto para rabu la èssè santrè. Sè è dâlem ka'dinto dikenalkan, dikenalkan, ini loh sifat Allah, ini loh sifat Nabi Muhammad. Terus begitu, sampai santrè-santrè ka'dinto ajhâr. Maka bangunan ka'dinto sudah tidak sama dengan bangunan lain. Arafah, Arafah. Sè sakejjhâ' aghi' ka'dinto bhâkal èwukufna bân jamaah haji. Mènabi hari-hari biasa, ya biasa. Tanah biasa, padang biasa. Kèmon tangghâl 9, jhâ' la-pola. Jhâ' la-pola. Sampè' dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad, bilâ tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, pas ghi' bâdâ ghârghât nèng dâlem atè. Saya ulang, ghârghât nèng dâlem atè. Engko' tako' ta' èsapora tang dhusa, padahal dia wukuf nèng Arafah. Ghânèka dhusa sè palèng rajâna-rajâna dhusa. Dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad. Dhâddhi, ngastètè. Mangkana, mangkana, para kiyaè ka'dinto èsebbhut syiar-syiar Allah juga. Mangkana ulama ka'dinto para rabu bâdâ sè adhâbu, abâri' zakat 2,5% dâri arta tijarah ka'dinto kèngèng èatorraghi ka orèng sè ngajhâr-ngajhâr bân. Bâh, soghi, ndak ada masalah. Kèng syiar-syiar Allah, kan. Ulama-ulama Mesir begitu. Ah, sampèyan. Masa nèka? Betul, orèng ngajhâr sampèyan. Moro, sango ta' pelengngen. Wah, berrâ' nè. Ngurus santrè ka'dinto berrâ'. Ajunan andi' pottra tello', sifatta tello'. Bhender. Tello'. Abdhina ka'dinto andi' ana' tello', alhamdulillah. Tello' juga. Sè partama, ghuru makè ta' èajhâk bhânta, bhânta, ampon. Sè adu pidato mangkèn, ghuru. Ghuru makè ta' èajhâk bhânta, bhânta, ampon. Anu, Bah, iku, anu, Bah. Makè la ta' usul, usul, ampon. Can ghulâ, majora Jeremy padâ bân eppa'an dâ, can ghulâ. Apidato bâkona. Ghi, Bah. Padâ calapèr ghi, apidato ghi. Sè nomer duwâ', mon ta' ètok-tok sapanèka ta' bhânta. Padâ bân amoso, ghuru. Sarè samalem ta' bhânta sakalè bân eppa'an bân embun. La temmo la tadâ', la temmo la bâdâ, la temmo la ano, sanèka. Bâdâ sè sanèka. Bâdâ sè sanèka. Dhâddhi, sifat tello'. Pakèdhi ponapa mènabi santrèn Kè Komar è ka'dinto pas 1000 santrè? Kan berarti 1000 sifat. Ghi' ètambâi sifat eppa'an bân embun. Bhender, Pak. Bhender, Pak. Bhender. Bhender. Dhâddhi beliau ka'dinto songkanna bânnè asli songkan, pajhât kèng la songkan ompama bâdâ penyempitan pembuluh nèka. Ghânèka, pon. Sabhârâng sè masokakan. Jhâ' rèng panjhennengngan ghun pèra' bâdâ panyakèt samangkènan panèka la pelengngen. Apa polè mèkkèr santrè? Pas è ka'dinto, ternyata bânnè santrè pondhuk malolo sè asakola, santrè dâri lowar. Sè santrè dâri lowar ka'dinto lebbi dahsyat jâgâna tèmbhâng santrè dâri dâlem. Bahaya, kan? Ta' langkong, ta' langkong. Jhâ' pegghel, ghi, sampèyan kadhung ngonjhâng. Ta' langkong, ta' langkong. Sè dâri lowar ka'dinto, maaf, maaf. Ampo dhâddhi tètè. Maksodda remma? Nyabâ' ngarosak ka sè dâlem. Sè è dâlem sareng Kè Komar ta' kèngèng ngastanè HP. Sè dâri lowar nyambi HP. Ya, Kè, ya, Kè. Iyâ, arèya, Kè, arèya, arèya, arèya. Pelengngen sè è dâlem èpataowè rèng-sabhârâng. Ustad apa jadi? Napa ta' jhâ' rèng nèka ta? Foton kèyaè tadi. Ustad apa dâdâ sè wali rèng? Apa ta' èngghi? Tamon lambâ' mara rabu santrè aghuli sakonè' lè pangghi. Jhâ' rèng mangkèn kènto ghân bâdân HP kènto wali jân sakonè'. Kenapa? Karena sesuatu sudah dimudahkan. Orèng kalau dimudahkan kan enteng. Mon lambâ' kan malarat. Terro ngèdinga kabhâr Mekka, malarat. Jhâ' ummi abdhina dhimèn kènto nolès sorat hajji taon 84. Nolès sorat berangkat ka Arafah, Mina, Muzdalifah, Muzdalifah, Mina, berangkat. Sambung du'a, engko' la mangkata. Nolès dâri Mekka, èkèrèm ka Jember. Alhamdulillah, sè nolès ummi, sè narèma ummi. Molè dâpa' ka Jember, pas bâdâ pegawai balai desa ka cokko'. Bâdâ sorat, dâri sèra, korang parèksa, bukka', pas sorat dhibi'. Arè, engko' sè nolès, engko' sè narèma. Lambâ'. Bâllu' empa'. Ta' onèng jâ' bâdâ napa para rabu. Ghi' Mina bâdâ tragedi, ka tragedi Mina. Ghun ngèdingngaghi radio, dâ' remma nasib eppa' bân embu' sè kassa', padâ ta' tao. Ya, samangkèn dimudahkan. Dhâddhi, mon lambâ' wali-wali bisa tembus pandang, tembus pandang, karena memang tidak ada sarana komunikasi. Samangkèn komunikasi dimudahkan. Nèka, bâkrang-rang, Pak. Rèng mukasyafah, bâkrang-rang, Pak. Èngghi. Dân ghulâ bânnè mukasyafah. Mukasyafah. Dân ghulâ pribadi, namong panjhennengngan kan bhunten. Ya, kèng insyaallah padâ, mon akemmè ta' èbukka' ghi. Èngghi. On. Para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. On, lanjut ghi. Ka'dinto ca'èpon, fahuwa bi afdhalil ibad. Manossa sè ka'dhi ka'dinto para rabu, dhunnyana andi', èlmona andi', ghârâ-ghârâ dhunnya bân èlmo, pas tako' ka Allah, ghârâ-ghârâ dhunnya bân èlmo, bisa silaturrahim, ghârâ-ghârâ dhunnya bân èlmo, ka'dinto bisa alaksana'aghi apa yang menjadi haknya Allah, rejekkè pakalowar kaangghuy berderma, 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 ka'dinto termasuk manusia paling mulia. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina minhum. Amin. Amin. Tenang nih, insyaallah. Terus terang, Pak. Bu, bhâdhân kaulâ sareng ajunan ka'dinto. Sè tako' sè matèya ka'dinto bânnè ghun urusan, bânnè urusan dhunnya. Mon dhunnya pa ta' tapèkkèr sakalè. Dhunnya la pacanana. Masalah ana', Bu. Ana', kompoy, manto. Sè pèkkèr, dâr akora, dâr nerrossaghi parjuwangan, dâr kompakka. Ghânèka sè pèkkèr. Bilâ nèka la bâdâ jaminan, acora' siap makè mangkaddhâ. Mangkat dina mangkèn. Dheng-dheng san pèkkèr, "Bâ' bisa nerrossaghi. Bâ' dâ' remma sanèka ngono." Nèka sè berrâ'ân matè. Oh, mon ghun masalah dhunnya, anu, ta' pèkkèr sakalè. Ana', ajunan kan sapanèka jhughân, lerres, Pak? Mon ghun masalah dhunnya ajunan ta' patè mèkkèr, bhunten. Sabâ sè tello lokè', pa' lokè', lèma lokè', ta' tapèkkèr. Tapè ana' mangkèn, dâ' remma yâ, ko' mon tadâ' engko' tang ana', dâ' remma mon tadâ' engko'. Sanèka sè èkapèkkèr orèng sè sobung omor. Nèka lebbi berrâ'. Berrâ', sa. Pon, sè nomer duwâ', nèka bhâghus kèng bâk apes. Bâk apes. Ponapa? Abdun razaqahullahu ilman wa lam yarzuqhu malan. Nèka bâk apes nèka. Alèm orèng akè ta' andi' napa sakalè. Gini, lè, èngghi bhâghus nèka kèng ghun ta' patè anu ghuru. Èngghi, èngghi, Lè', èngghi. Oke, bhâghus. Abdhina pernah nyabis kèyaè, ka sèttong kèyaè. È garasi mobil ka'dinto mapan mobil, pola bâdâ pètto' ngara. Akertek abdhina kèyaè kèng namong lemmat yâ. Ghu. Ma' èkabbhiyaghi kèyaè. Abdhina namong sakalè to, jhâ' ghun anu. Abdhina ngala' fikih, pokok mon ghi' ta' èkoca'aghi ka colo' kan ta' dhusa. Tasawuf kan dhusa, ta' noro' ghulâ, berrâ' ghulâ. Dhâddhi colo' ta' tahan. Kèng atè pagghun brebek, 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 brebek. Ih, ma' èkabbhiyaghi bân yâ, jhâ' mobil pan mapan. Maso' ka dâlem abdhina kèyaè. Lagi, lagi, dâri kamma? Dâri Madhurâ. Sèra nyamana? Musleh. Ghulâ nompo' motor kassa'. Sapa nèka? Iya. Aduh, aduh, aduh. "Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah." Ghulâ nompo' motor, ghuru, ghulâ ta' maso' sakalè, ta' kapèkkèran. Kèng ghulâ nompo' motor kassa', orèng tamoy pangabâs ka motor ghulâ. Mon èbâlâ, yâ ongghu kabbhi, wè. Rèya polè, rè, cangkem. Dhâddhi, dakwah lèbât motor, rè, cangkem. Ghulâ wibawa, wè. Dhâddhi, bi' ghulâ, abhâjâng, abhâjâng. Èngghi, abhâjâng. Dhunnyana ollè lancar. Èngghi. Dhâddhi, ghulâ ghighir, ghuru, wah, ongghu, motor ghulâ bânnya'. Kèng, ghulâ neng-neng, mon, la todus ghulâ. Ma'ar ghulâ, ma'ar. Kakan, kakan. Èngghi, yâ, èngghi. Kakan. Èngghi, kakan ghulâ. Akertek polè ghulâ la matè. Akertek polè. Yâ, mon andi', makè sapa tao? Apa bi' ghulâ? Jhâ' abdhina mellèr, Kèyaè, mellèr, Kèyaè. Kèng kita abinè ghulâ ghânèka, abis-abis keluar. Ya, mon sapa tao, ya. Waduh, Bu. Adhâbu sapanèka. Pasemma ka Allah, jhâ' la caca malolo atè nèka. Wah, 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 wah. Arè ta' nèng aghuli sakalè. Neng-neng ghulâ, Pak. Pas ghulâ lem atè. Lem atè. Lè tello kalè abdhina, Kèyaè. Pas lem atè ka'dinto. Pas èpaanu bân abdhina. Lafdzul jalal, anu kaghunaan. Allah, Allah, Allah. Sè kènta abdhina, ya Allah. Pokok terro ta' alasan. Pas kèyaè adhâbu, "Dâ' iyâ, ra." Aduh, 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 marè can. Dhuli molè abdhina, Kèyaè. Palang rè can ghulâ. Kèng molè abdhina nompa' taksi jâ' ghi' bis bilân, neng pèkkèr. Arowa kabulâna Allah, wah, dâ' remma Allah, kok lagghu' ngadhep abâ'-abâ'ân. Arè ghun kabulâna rè can. Ta' mator sakalè, ta' bisa mator sakalè. Wuh, santa' ghâllu can ghulâ ghânèka. Santa' ghâllu. Moja moka sapa santa' ghâllu. Dhâddhi ghuna kertek ghighi lho. Ngono ghighi, aduh, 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 aduh. Can orèng neng lowar, anu, Apa-napa bhindhârâ? Abdhina ghi' ngonḍhâ. Apa-napa bhindhârâ? Èdukanè. Palèng panjhennengngan ghi' atekker tang ghi', bo ampon bhindhârâ. Ghulâ la sekko èdukanè. Anapa bhindhârâ? Èjhâ' motor ghi' aènè bânnya'. Ghulâ kertek lem matè polana soghi ghâllu. Èdukanè sampèyan ghi'. Oh, polè. Wong kon duka malolo ghi' ta' anu polè. Ta' mèsem sakalè ka ghulâ. Ampon bhindhâr. Lha ghân ka'dinto pas tako' sacabis ghulâ. Mangkana bâdâ sala sèttong mufti, dan ghulâ nyongngo' neng è fatwana, mufti Mesir, kadhi ponapa hokomma orèng maca sholawat èbâca lem atè. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli. Ka'dinto khilafiyah. Kèng beliau adhâbu, ollè, bân ollè ghânjhârân. Dalilla ghellâ', "Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihillah." Dhâddhi makè èrep bâdâ neng lem atè atau ditampakkan, tetap ada hisabnya. Dhâddhi makè maca lem atè, pagghun bâdâ hisab, Pak. Pagghun ollè ghânjhârân. Yâ pon ka'dinto. Yâ bâdâ sè adhâbu, "Bhunten ta' ollè ghânjhârân mon sholawat, polana kodhu oca'aghi sapanèka." Kamma sè saè? Saè kabbhi, sè ta' saè, sè ta' maca. Napa mata itu wat-wat, wah? Pon, sekali lagi, jadi begitu. Pon, ghi? Lah, ka'dinto para rabu, èparèngè èlmo, kèng ta' èberri' dhunnya. Fahuwa shadiqun niyah. Tapi dia itu punya niatan lurus. Pas adhâbu, wa yaqul, bân orèng ka'dinto pas adhâbu sanèka. Ta' langkong. "Lau anna li malan la amiltu bi amali fulan." Ghulâ jhâ' sakèng andi' dhunnya, padâ terro èpalambâ'â bân kèyaè ghâruwa. Ghulâ jhâ' sakèng andi' dhunnya, èpasantrèn bân ghulâ terro èbiaya'ana bân ghulâ, jhâ' sakèng padâ bân kèyaè kassa'. Pas adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fahuwa bi niyyatihi fa ajruhuma sawa." Gara-gara niat ka'dinto, niatnya memang tulus, walaupun dia tidak diberi harta dan tidak berderma, tapi gara-gara niatnya ka'dinto, fa ajruhuma sawa, antara kèyaè sè ghellâ' sè bânnya' dhunnyana, bânnya' èlmona, lebur asadaka, lebur asilaturrahim, tapè ka'dinto andi' èlmo, kèng ta' andi' dhunnya, sè silaturrahim terhambat, sè asadaka terhambat. Dhâddhi orèng ka'dinto andi' niat seperti itu, fa ajruhuma sawa, ghânjhârânna dhâ-padâ. Kèng jhâ' niat malolo. Ètemmo pagghun, yâ. Jhâ' yâ bân kèyaè ètemmo, apa polè bân Allah. Jhâ' pon magawat-magawat, yâ. Yâ pon polana bâdâ jhât carèta jhâ' pon ghu'-lagghu' neng yaumal hisab, ka'dinto orèng parèksanè. Arè amalla bâ'ân rèya. Èngghi, iyâ la kassa'. So' maso' ka sowarghâ. Lah nèka komplain kan, mangkèn dhimèn. Mayu pamaso' ka sowarghâ abdhina jhâ' rèng abdhina ka'dinto, kalakowan ta' patè saè. Anu, Bu, nèka buku nemmèyan. Pernah asadaka emmas saghunong, ngojo' nyejjhit. Ko, saghunong. Abdhina palèng mèskèn ta' tao asadakahan. Wèngghi. Sampèyan onèng bilân, pernah ju'-toju' è pèngghirra ghunong, pas sampèyan ngoca', "Jhâ' sakènga abâ' andi' emmas ghunong padâ bân ghunong rèya, èkasadaka kabbhi." Sakaèna. Dhâddhi marè sampèyan nyarè ghunong. Nyarè ghunong sè anu, Bang, jhâ' sakènga andi' emmas saghunong. Kèng tako' tekka hajhât. San sè tekka hajhât sampèyan pas ta' sadaka, musibah rajâ. Musibah rajâ. Tako' wah padâ bân orèng ètabâng macan, wah ongghâ ka attas kajuwân, ongghâ. Patowat, "Ya Allah, kor abdhina salamet dâri macan sè bâbâ, asadaka sapè nyambelliya." Tarèng ngallè sapèna, anu, apa nama, macan. Ta' mangoca', "Ya Allah, cora' rajâ ghâllu, embi' ghi." Allah ètabârin dâri. Orèng apa? Ghânèka sè koca' PHP, pemberi harapan palsu. Dâri ma besti. Para rabu. Aduh, ya Allah, besti. Samangkèn ghi bâdâ bahasa anyar ghi. Lesso ngèdingngaghi apa? Besti. Besti. Jhâ', ana'na ghulâ jâgâ'ân tèdung polana bâdâ tamoy, wae tampèlèng ghulâ. Jâgâ besti. Tang, ya apa meneng lah. Allahu Akbar. On, lanjut. Wa abdun. Lah nèka sè palang nè. Malar moghâ kaulâ bân ajunan ter ta' maso' kan. Razaqahullahu malan wa lam yarzuqhu ilman. Andi' dhunnya kèng ta' andi' èlmo. Andi' dhunnya kèng ta' andi' èlmo. Kènto masalah. Masalah. Ngastètè ajunan. Mènabi andi' dhunnya tapè ta' andi' èlmo ngastètè ajunan. Aponapa? Bahaya kan itu. Bahaya napa-napa? Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Fahuwa yukhbatu fi malih. Èbhântèngngaghi bân dhunnyana. Khabat, khabat, kènto, khabat, to, kènto, èbhântèngngaghi, abhântèngngaghi. Membanting. Dhunnyana nèka èjhendhâr. Nyongep è capo' dhunnya. Istilana Kè Hasan Abdul Hamid. Nar moghâ èpatèngghiyâ dârâjhât moghâ Allah. Amin. Kè Hasan Abdul Hamid, dâlem adâpon. Mon andi' mobil, orèngnga sè nompa' mobil la, jhâ' sampè' mobil nompa' orèngnga. Kadhân ghulâ nè. Anapa para rabu? Dân ghulâ lambâ' mobil ghi' buru kalowar, buru. Ngètèk mon bâdâ bâto sakonè', ya bos. Dâdâ, apa kana'? Bâdâ ombut nè sakonè'. Aduh, duh, duh. Sènèka. Dhâbuna Kè Hasan, ghânèka motorra, mobilla nompa' orèngnga. È mon è Arab ghuru kan panjhennengngan bânnya' sè bâdâ è Arab mantan mukimin. Lha, mantan mukimin. Makè tabra'an. Hah? Makè tabra'an. Dor! Atokar, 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 pas ngoca', "Shalli ala Muhammad." Oke lah. Nyaman majâr sholawat, Bu. "Shalli ala Muhammad." Marè, Pak. Aghâllu, aghâllu. Marè. Mon kanto. Anu, nyarèaghi bengkel. Pas taksir bârâmpa rè. Mon ta' anu kepolisian, kan sedih, kamu nambah lagi. Mon Indonesia nèka, asli. Mon kan, shalli ala Muhammad. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan nè ètompa' la, kan? Ètompa' dhunnya. Mon beli mereka di Mekah itu, ta' ètompa' dhunnya. Dhunnyana nompa' mobil, dhunnya nompa' mobil. Yukhbatu fi mali. Wa la yattaqi fihi rabbahu. Gara-gara ka'dinto dhunnyana ka'dinto ta' ngajhâk tako' ka Allah. Bâdâna bâdâna. Foya, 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 foya. Sompek sakonè' traveling. Tanggung-tanggung Singapura. Ngabi' pèssè sampè' 20 juta. Molèna lengngen. Arapa? Aghântè'ana. Tadâ'. Wa la yasilu fihi rahimahu. Bân orèngnga ka'dinto gara-gara dhunnya andi' dhunnya kèng ta' andi' èlmo ka'dinto, ta' bisa nyambhung ka kaluwargana. Anapa? Jaim. Apa jaim? Jaga image. Jaga image. Katantarètanna la bhâlâna sè ta' andi', cora' ta' patè, ta' patè, ta' patè fair, ta' patè level, abhânta, cora' ta' patè nyaman. Bahaya, bahaya kan itu. Èngghi. Fahuwa, jâèpon, ta' langkong ènto. Fahuwa bi akhbathil ibad. Ka'dinto jâèpon termasuk orèng sè palèng jhubâ'ân ka bulâna Allah ka'dinto. Naudzubillah, naudzubillah, naudzubillah. Ètompa' dhunnyana. Asadaka ka kèyaè, ècèng-ocèng. Nyabâ ka ka'dinto, 100 semmèn. Pas ngonjhâng kèyaè, kalerressan kèyaè songkan ta' bisa rabu, èbâghi-laghi ka Kè Zubairi, èbâghi-laghi ka Kè Kholil Kawakib. Ta' padâ, Bu. Atorraghi ka kèyaè ghi. Ta' enga' ka semmèn sè 100. Yâ enten, tako' bâdâ ghâruwa. ولا يعلم فيه حقا، ولا يعلم لله حقا. Dan dia tidak tahu bahwa dalam hartanya itu punya kewajiban, punya haknya Allah, ada di situ. Tadâ', jhân cerrè', ta' majâr zakat, tèro-torot, ghun èpo'-tompo' malolo. Kèng maaf, para wali santri sè bâdâ, abdhina ghun terro matora. Dhunnya ka'dinto para rabu sè èkaollè kalabân saè, ka'dinto kodhu didermakan secara saè. Karena mènabi ajunan tidak didermakan secara saè, ka'dinto bhâkal aperrèyan ka sè èsaè. Yâ, malè ngartè. Kèng mon ollèna pajhât la ta' saè, èangghuy ta' saè, ghu'-lagghu' bhâkal èkonè'è è dhâlem kabâdâ'ân ta' saè. Èkonè'è, Allah ka'dinto mon ngonè'na ghâmpang. Cè' ghâmpangnga. Mangkana panjhennengngan ngastètè è dhâlem urusan dhunnya. Sè cè' saèna, sè cè' saèna. Mon polana ka'dinto bâdâ Kè Komar ka'dinto. Abdhina andi' ghuru, Kè Haji Komaruddin Burhan kennal. Kè Ngajunan ta' kèra kennal. Abdhina matora marèn jhâ' pasèra ka Kè Komar. Mon Kè Ajunan ta' matora, polana èsyuting neng YouTube. Dhâggi' kalowar la. Tè, duka ka ghulâ. Kèyaè ka'dinto jhâ' pon pernah mèmpè, kèyaè. Kèng marèn ka Kè Komar, aparèng onèng. Jhâ' ghi' andi' hubungan bhisan ghi' mon Kè Komar nèka ghi' bâdâ bhisan. Neng, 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 neng. Kèng ghânèka ghuru ghulâ. Amèmpè jhâ' pon, kèyaè. Beliau ka'dinto wafat. Bâkto èsèramè janazana, ka'dinto adhâbu, "Engko' paddhâng, Lè'." Saka'dinto. "Engko' paddhâng, Lè'. Jhâ' engko' rè tang mayyit engko' rè èpandi'in. Paèkafanin. Sè bhendhem jiyâ ko' tao, Lè'. Engko' tao, kan. Kèng engko' wah èangka' ka attas. Dâpa' ka attas langngè' ko' wah bâdâ tempat sè engko' ghi' ta' toman nemmo nè mapan padâ bân jiyâ." Pas sè ngaterraghi engko' padâ budhi. Kè, nèka tempat empèyan. Dhu, pasèra ajunan? Ghulâ malaèkat. Ghulâ malaèkat. Ponapa, kèn? Nèka sè èkoca' kebbhunan sowarghâ. Ko' mator, Lè'. Abdhina ma' pas ollè nè'mat kadhi ka'dinto ghârâ-ghârâ ponapa? Pas malaèkat ka'dinto adhâbu, "Ghârâ-ghârâ obâng empèyan sè èkabângon kaangghuy sarana prasarana santrè." Mènabi nyaè, jhâ' kobâtèr, nyaè, jhâ' kobâtèr. Pokok ra-lora sadhâjâ sè bâdâ è ka'dinto mon ghi' nerrossaghi lalampana beliau, bân lalampana nyaè, jhâ' kobâtèr, jhâ' kobâtèr. Mèyan jhât mata kerja. Padâ nèro ghi. Ah, jhâ' kobâtèr. Kènto, pas kèyaè adhâbu, "Engko' ghân jârèya pas ta' kèr-pèkkèran, Lè'. Pondhuk bi' engko' èbângon, èbângon, èbângon. Makè dâ' remma aset bi' engko' èjhuwâl kaangghuy abângon pondhuk." Saka'dinto. Lah, ka'dinto tempatnya sudah diberitahu terlebih dahulu sebelum beliau mangkat. Ghi' bâdâ, ghi' sehat beliau mangkat. Allahu Akbar. Artèna, Pak, napa bahasa ghulâ mangkèn? Ta' langkong nyo'on sapora. Ajunan mènabi jhât andi' obâng, dermakan untuk pesantren atau lembaga pendidikan, tèngghâl jhâ' nya'-bânnya', sè penting nyabâ'. Tor, nyabâ'. Apa nama masa ka'dinto? Masa ta' terro salamet neng akhèrat? Masa ta' terro salamet neng akhèrat? Ajunan coba nènga. Mènabi èbâghi ka rèng fakir langsung, yâ, bagus. Èbâghi ka rèng yatim, bagus. Kèng ajunan mènabi nyabâ' neng pesantren ka'dinto. Ghâlânon. Ghâlânon. Torè, maèn anu, maèn kèr-pèkkèran mangkèn. Buka cara berpikirna ajunan. Pesantren abângon nèka, madrasah. Nèka bâjârânna tokangnga, mon bâjârân tokang mangkèn, mon bânnè kapala tokang, 100 ka 120 saarè. Lerres ghi, Pak, ghi? Sip. Mon tokang ghâllu lolo ghuru 70. Eh, bârâmpa? 100, 70. 100. Kuh, ma' jhân larang. 100 ka 120. Pon, sip. 120 tokang, 100 tokang ghâllu lolo. Ka'dinto madrasah ka'dinto 20, 30 taon aghi' pastè rosak. Lerres, ghi? Osa bângon polè. Lerres. Kèyaè, ustad sè ka'dinto, ka'dinto bânnè abângon madrasah. Abângon pottrana ajunan yang dibentuk akhlak sè bhâghus, sè 20, 30 taon aghi' ta' kèra ancor. Bahkan sampè' abâ'na ka'dinto sobung omor, ta' kèra ancor. Ta' langkong, ta' langkong, sapora. Dhâddhi lebbi dahsyat daripada membangun madrasah. Ompama, kan ompama kan? Obâng ajunan èsadheka'aghi ka kèyaè. Pas èangghuy kèyaè sè mendidik pottrana ajunan. Ta' kèra rogi, Pak. Jhân ajhâlân, jhân ajhâlân. Napa polè bân kèyaè pas ghi' èghâbây pesantren? Napa polè sareng kèyaè pas ghi' èpèkkèrè kaangghuy dewan guru dan lain sebagainya? Pakowa hebat panjhennengngan ka'dinto, bâ'-sabâ'ân neng pesantren. Ya, jhâ' rèng mon polana bân taon sè kabâlâ ngadhâ nèka kèng ghun ta' patè ano ghuru, nah. Ngghi ta' mending. Jhâ' sakèng pas bâdâ sè panas, ompama ghuru, nah, panas, pegghel. Ta' langkong Kè Komar, jhâ' onjhâng polè kèyaè ngakassa Kè Komar. Korang ajhâr ghuru. Èkèr kan rèng ka'dinto ta' lambâ' ngara. Ka'dinto, abdhina andi' 50 juta Kè Komar. Ka'dinto. Kabâlâ ka ghuru. Nah. La, ghânèka cè' lebur ghulâ. Dhuli makè koca'na korang ajhâr patè'. Jadi ta' napa, ta' kor bâdâ 50, ghânèka bâgi pesantren, Pak. Kan nyata, kan? Èng ta' kowah dâ' napa? Ya, Pak, ghânèka, Pak. Lebbi ya, serrèng apidato jhâ' lenga' jârèya. Ya, Pak, marè jârèya, Mas. Kandhân ghulâ segghut mator ka bu-ibu. Ghi, Bu, ghi. Bu, ghulâ tanya ka sampèyan. Siap ajâwâb? Siap? Siap. Mon bâdâ imtihanan neng è pondhuk, mon bâdâ imtihanan neng madrasah, sangona pottrana sampèyan saarè cokop 10.000, cokop? Ta' cokop. 20? Ta' cokop. Ngara bân pentol embu'en, ngara bân. 50, 50, 50. Oh, cokop. Cokop. Èngghi. Madrasah ka'dinto biyasana mon dâri hari lomba bisa 10 arè, bisa 11 arè. Bhender? Mon 10 arè berarti mon 50.500. Bhender? Sangona malolo. Lah, dhâng-kadhâng sombhângnga pondhughâ, sombhângnga lembagana imtihanna 300. Sangona 500. Bânnè dunia terbalik, dunia terjungkal. Mon majâr kabbhi. Sè bâdâ dhâng-kadhâng para rabu, maaf, saporana, la dhung-kadhung ngonjhâng sampèyan. Saporana, sè ènthèng nèka biyasana sè ghi-soghi. Polana neng pèssè 300. Ah, jhâ' ghun 300. Ghâmpang. Enjâ', enjâ', majâr koy, Pak. Iyâ, padahal kaloppaè kènè ta' majâr. Lah, nèka para rabu, ponapa nyaman? Polemik tiap taon, polemik tiap taon. Ngèrèng, ta' langkong. Ghulâ ta' toman mokka'an neng kanto, ghulâ mangkèn mokka'. Bismillahirrahmanirrahim. Dhâr dhâddhiyâ pangaporan dhusana embu'. Pak, Bu, torè sampèyan jhâ' kadâ' mangkèn. Ghulâ serius mangkèn. Musleh panèka sè bâdâ è adâ'na sampèyan, yâ. Bânnè pottrana kèyaè, Pak. Eppa'na Musleh nèka rèng tanè, nyamana Munasik. Andi' abah nyamana, andi' abah, kok abah rè kan kèyaè kan. Andi' eppa' nyamana Abdullah, Dullah nyamana. Embu' ghulâ nèka rèng tanè asli, nyamana Martina. Kèng sè bâri' hajji, anyama Siti Rahmah. Andi' abah nyamana Abdul Ghani. Dul Ghani. Dul Ghani. Lè' Jiddul. Nèka emba ghulâ nèka. Adâ' kèyaèna sakalè, Pak? Adâ', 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 adâ'. Bâh, empèyan mayu lo kèyaè, iyâ polana pidato rèya, Pak. Angghep la dâ' iyâ la. Kèng ghulâ abinè Bu Nyai. Sè binè ghuru, dhi' ghulâ Bu Nyai ghuru. Apa rè kana? Apa rè? Apa nyamana? Oh, kadhâriyâ dron kana. Nyambi apa rè? Hah? Ma' lebur. Kan bârâmpa tan ko' mellè. Kèng ghâbâyân mainan coba gitu. Lebur. Anu apa, ro? Rekam. Iyâ, iyâ, iyâ. Pakai kanto, tan? Gerpas bi' kodhung. Manyamana pidato. Ai, dâ' enna' polè. Pon, jhâ' ngabâs drone. Yâ, bânemmowan kèyaè. Embu' ghulâ nèka nyamana Martina. Kèng ajhât Ji Siti Rahma, Ji Rahma yâ neng roma. Èngghi. Mèskèn, Pak. Apèsa bi' eppa' ghulâ nèng sapopo, apèsa. Pottrana, yâ ana'na, ra, mon pottra kan embu' nyaè kan. Noro' embu' kabbhi. Èbhu, ghulâ ka èbhu, noro' embu' kabbhi. Dhâddhi embu' ghulâ nè single parent. Single parent. Malè bâk keren-keren sakonè' korang. Single parent. Kadhibi'ân kan. Èngghi. Kadhibi'ân. Kadhibi'ân. Tong bâkto. Dhâddhi noro' kabbhi. Ghulâ nè mondhuk è Pondok Pesantren Nurul Jadid pètto nè 10 taon mellas talèbât. Ta' ngèrèm, ten. Kadhâng èkèrèm ghulâ 3 bulân sakalèyan, kèng kèrèman 3 bulân sakalèyan, nè mon jhâ' èkakè ngèdhâ'â ta' cokop sabulân. Kèng enten ta' putus asa ghulâ. La san-mèsan. Abâ' la bânnè poton kèyaè. Pas ta' ollè èlmo maka kamma. Kèng embu' ghulâ nèka, Ma', torè ghi, ta' langkong saporana. Embu' ghulâ nè lebur bisa-bison, ka Berberingin, ka Temporan. San bilâ ètanya'aghi, "Dâ' ka'emma?" "Dâ' Jatisari, Nyaè." "Èngghi, mènta du'a?" "Èngghi, Nyaè." "Napa?" "Ana' dhâr dhâddhi orèng parjhu ka Allah, Nyaè." Ta' toman mènta. Dhunnya, dhunnya ta' toman. Ghulâ ngèdhing dhibi', kan. Bân bâdâ kèyaè, bân bâdâ nyaè, ghânèka mon. Kèng asadhâka, mon makè ta' andi' asadhâka. Mon bâdâ rèng rasanan, mon rèng Jember kan bânnè ngoca' embuk, iyâ, iyâ. Ma' andi' kalambhi bâk mapan, yu. Mapan, Lè'. Iyâ, yu. Maso', wa, ka romana. Èbukka', wa, bâghi, wa. Èbâghi, wa. Èngghi. Malolo ngaghi nèka. Bâdâ ghâlâdhâk rosak, perrèng ghâru nèng dhibi' ghâru, soro pogher. Pogher, orèng tako' rèpot sè entar ka sabâ. Dhâddhi berarti, wajat, orèng lambâ' nèka ampo andi' na' poto sè bâk kennèng abâs ghâru, na. Yâ, ghellur, ghellur, kan masa ta' dâ' iyâ ngènè. Ghi, ghi, ghâru apa? Potona ngèr-sengngèran pèngghir jhâlân, ghâru. Ollèna barokana embu' ghulâ sè buta huruf embu'. Asli buta huruf. Bhâsa Latin ta' tao, Arab ta' tao. Jhâ' bâdâ orèng maso' ma' sakè' èoperasi. Ummi ghulâ adhâbu, "Anu, ro, Jong, maso' ma' sakè', Jong." "Anapa, Bu?" "Èkoperasi." Koperasi. Èoperasi, ro koperasi. Kèng orèng malolo. Lebur abis-cabis, kor la bâdâ nyaè, kèyaè, cabis bhender, ngatorraghi obâng. Tojjhuna sèttong. Terro andi' ana' parjhu ka Allah. Dâ' polè. Dâ' polè, ngono. Sampè' sèdhâ ka'dinto bârâ, Bu, arè Kemmis, sèdhâ Jum'at. Jum'at ghu-lagghu jhâ' mangkèn. Ummi ghulâ neggu' tanangnga ghulâ. "Cong, èngghi ponapa?" "Engko' ruqyah, yâ." "Èngghi." "Pasèra sè aruqyah?" "Emba nolong dinna'." Ghulâ andi' emba nyamana Alimuddin. Ustad ghânèka. Bânnè kèyaè, kè, ustad. Ustad è Kemuning, pondhuk Kè Munir. Soro dânna'. Ka anu, Man, ruqyahaghi ghulâ, Man. Ruqyahaghi, Man. Pas adhâbu, "Cong, berri' obâng jârèya, Cong." Dhâddhi soro berri' pèssè. Dhâddhi mon lo' sè èkapèkkèr, asadhâka, asadhâka, asadhâka. Pas adhâbu sanèka ka dhân ghulâ. "Cong, patoron, Pak." "Iyâ, Pak." "Ah, dâ' iyâ." Adhâbu sanèka. "Engko' saporana, yâ, Na'. Engko' ta' bisa mabhunga bâ'en, ta' bisa mabhunga bâ'en. Engko' bilân bâ'en ghi' mondhuk, jhâ' rèng engko' rèng ta' andi'. Dhâddhi engko' ta' ngèrèm bâ'en saporana, yâ, Na', yâ. Bâ'en dhâddhi orèng molja dhunnya akhèrat bân apoten." Sanèka. Ghulâ mator, "Ampon ajunan ta' osa mèkkèr ka'dinto. Jhâ' sakèng Musleh ka'dinto èkèrèm malolo lambâ' manja, ta' kèra dhâddhi samangkèn ka'dinto. Sakalangkong abdhina dididik sareng ajunan. Iyâ, kor bâ'en rida. Moy salaman, Na', ka toko ta' tatemmo polè." Sèdhâ bâ' kalagguna. Dhâddhi, bu-ibu, halo, sampèyan palambâ' siap? Ta' kèra ajâwâb, jâ'. Laèn la potongnga. Palambâ' sampèyan, pottrana malè dhâddhi bojâ. Èngghi. Mangkana para rabu panjhennengngan ka'dinto, mènabi atanya nasab ghulâ kata, tadâ' ghâlâ sakalè, ghi. Los dung, alos. Mè' katoronan bhuju' mè' pendhânan, adâ' bhujun sakalè. Adâ' bhujun sakalè. Dhâddhi sampèyan nèka rugi ghun ngonjhâng ghulâ. Di Muslim nèka sè ollè dhâddhi makaè nèka Pak Kiai, ghuru kèng ollè neng kampong ka binè nèka, ghi. Bocor ètarèma lambâ' jâ' anu, ta' dhâddhi kiai sakalè. Mattowa ghulâ marèksanè dhimèn. Marèksanè ka. Ana'na sapa jârèya sè alamar bâ'ân? Abinè ghulâ ngoca', "Ta' onèng." Adhu. Èpakabin bân rèng ana'na ta' onèng jârèya bân. Ya, tapè kan santrèna kan kalah harta menang wirid kan. Soko nongghâl ghulâ. Ya, ngoca' la napso dâpa' ka bun-embunan, dâ. Soko nongghâl ghulâ. Ya. Adâ', wah, aku padamu malolo. Ta' bisa-bisa. Bocor lambâ' ghi' dâ' besti. Saking bâdâ, pagghun ngoca' besti ka ghulâ. Adâ', wah. Ghi' ghânèka, maksa-maksa ka apa? Mattowa adhâbu, "Iyâ la dinah makè bânnè pottrana kiai jârèya ètarèma bân ko'. Kor sèttong syarat, tuh." "Ponapa, Pak?" "Bisa morok." Ya, mon rè, mayu, jan. Ayo, makè mamorok, ma. Ko' ganggu, ghi. "Bisa, Pak, bisa, Pak." Ma' tao, bân. Ijâ' ghurun ghulâ ghânèka, kowa. Jadi ustad apa? Èngghi, Pak. Ijâ' rèng ghulâ ngabâs nèng ngajhâr. Bâdâ sè bârâs, ding. Duk, èkoko ghulâ. Ah, ngajhâr, saterrossaghi ghâbây rè, jan ghulâ. Wah, teppa' ka kompoyya kiai. Aduh, na, jan. Teppa' ka kompoyya kiai pètton. Adâ', Pak. Kiai mabongan ghulâ. Bang. Santrè kan sanèka, kan. Jhâ' ko'-tako', ya. Sampèyan makè ta' andi' dhunnya, ta' andi' labâ. Carètana Habib Zain, wah. Kan bâdâ carètana Habib Zain. Bâdâ orèng santrè rangkep, lho, pemuda. Terro ka rèng binè', sè binè' ternyata pahanan pejabat. Ètanya'aghi, "Bân bângal apa bân alamar ka tang ana', bân? Andi' dhunnya apa, bân? Mènta napa, sampèyan?" Dâ' iyâ rè, mon santrè ma' tao. Makè ta' andi' apa? Mènta napa, sampèyan? Bângal bân aberri' permata bân berlian ka tang ana'. Wah, bângal. Mènta bârâmpa, wah. Padahal ta' andi' apa sakalè. Apa bângal, kè, padâ bân ghulâ kènè, kè? Enten, tèka hajhât ongghu. Di budina, iyâ la kor la bân la andi' la terraghi dâ' enna', bi' ko' èpakabin tang ana'. Apa èngghi? Molè, Pak. Molè bânnè nyarè pèssè, jhâ' ta' andi' pèssè, jhâ'. Ngala' tèmbhâ, Pak. Tèmbhâ pantar ka tasè', pas èkoras tasè'. Jhâ' tasè' èkoras kan ghilâ. Èkoras dâri tèmbhâ. Pas mènyam-ngaranyam. Huh. Terro ka rèng binè' ma' malarat dâ' iyâ. Cermet kok. Mungkin satèya billahi kok. Asompa. Èpasatta bân ko' mas anu rè. Tasè' èpasatta bân ko'. Tompes la tompes. Gara-gara niyat, an-niyatu wal himmah. Dhâbuna Habib Zain, sowarana orèng nèka èdhing bân jhuko', bân jhuko' pas ngartè. Jhuko' rè pas ghâridhu, satasè' rè pas ghâridhu. Ayo, matè marèna, matè marèna. Dâ' remma rè, dâ' remma kana. Mon pas èkoras, matè, matè, matè. Sampèyan pas ngoca', makè nèng dâng-bâdâng. Jhuko', ya, jhâ' jhuko' ta' andi' akal, ya. Bâdâ otak èngghi kakan bân sampèyan. Kan akal itu sama kata hatta rosaha. Beserta cithak-cithaknya èpalobâr bân sampèyan. Apa dâri wali dâteng? Apa, Cong? Ma' bân ngoras tasè'. Ma' ta' èkoras sama, kè? Lo, jhâ' alamar rèng binè' pas mènta berlian. Oh, ghulâ ta' andi' napa, ma', kè? Mon ta' ngala' neng tasè', ngala' dâ' kamma, kok. La jhuko' rè pas ngoca', "Bâ, mayu nyarèyaghi, kenapa mayu nyarèyaghi?" Dhâddhi jhuko' sè bâdâ dâlem tasè' ghuru pas nyarè. Ya bânnya' jhâ' rèng jhât kennengnganna permata, ya, bâbâ. Crapat, crapat. Dâri dhuhur sampè' asar ternyata ollè satèmbhâ permata. Ètèngtèng, wah, bâghi. Nèka angghuy. Takerjhât pejabat ini. Ya Allah, orèng apa rè, wah? Alhamdulillah, wah, teka hajhât. Dhâddhi, empèyan, ta'? Alamar ghâllu rèng binè'. Mon empèyan jhâ' èpènta'è pèssè, empèyan èpènta'è permata, ta' andi' ghâmpang, nyarè tèmbhâ. Koras tasè' kantona. Insyaallah dan insyaallah, insyaallah. Maso' ICU, ya. Iyâ, orèng kan maca, "Saya harus bisa, saya harus bisa." Korang parèksa. Bâdâ Banyuanyar santrè seppo, asmana Kè Sufyan, onèng, ghi. Nyamana Kè Ali Makki, rèng toronan laon Coppon, onèng, ghi. Sè terro hajji, yâ. Dhâddhi ta' andi'na pèssè, du'ana nga' nèka. Èdingngaghi nè. Orèng bâdâ mangkèn tanya'aghi mon ghulâ lècèk. "Ya Allah, padâpa'aghi abdhina ka Mekkah Madinah, sanaossa èsambi kalèng busbus." Kalèng busbus. Ma' pas èpateppa' lèsanna, ta' ghi? Kalèng busbus. Ollè 3 taon sè adu'a, kalèng busbus, pas santrè langghârrâ lambâ' alumnina bâdâ nèng Jakarta. Mennang tender bâktona ka'dinto. Berapa miliar sanèka? Apa tenderra? Nebbhâs napa? Nebbhâs kalèng, botol, kalèng. Sè andi' kalèng nèka, sè mennang nèka, Ji Busra, busbus. Ayo. Kalèng, busbus. Sè mennang tender, Ji Busra. Bisnissa, kalèng. Botol, kalèng, kalèng, busbus. Di-budina Ji Busra pangoca', "Kè Mat Sufyan roh, pamangkat ka Mekkah engko' sè majâr nèko." Èkala' KTP-na aghulur Kè Mat Sufyan. Aghulur, aghulur. Aghulur polana dâ' ta' maso' akal èkowa. Dâpa' ka Mekkah pas nangès malolo. Ghubâr ghulâ sajârâ, tarèma nyambellut ka ghulâ. Dâremma dhâbuna Kè Mat Sufyan. Bâdâ ongghu Ka'bah Kè Musleh kowa. Wah, wah, wah. Apa, apa, apa? Bâdâ ongghu Ka'bah kowa. Gara-gara napa? Duit kerja. Mangkana mèyan. Kor pajè' niyatan. Kalèng busbus. Kèng jhâ' tèro nèng kata koè sambi hukum, yâ. Allah, yâ ghulâ. Nèka napa nyamana, Dad? Andiyatu wal himmah. Santrè sè bâdâ è ka'anto, makè bânnè pottrana pasèra, bânnè makè pottrana kèyaè, bânnè. Ayo, an-niyatu wal himmah. Pabungkol atèna. Bisa. Saya harus bisa. Bisa. Empèyan onèng ta' toman nyongngo'an Ome TV? Fiki Naki? Fiki Nakir. Apa jhâ' tanya mon ka ghulâ sinetron, napa'an TV, apal kabbhi ghulâ. Fiki Naki. Fiki Naki ghuru bhâsa Rusia, Russian, bhâsa Rusia, bhâsa Inggris, dan bhâsa-bhâsa yang lain. Itu sebenarnya hanya ingin saya harus bisa. Ajhâr nèng komputer, kassa. Tapi dia bisa dialog, mangkèn sogina orèng mangkèn, gara-gara bahasa. Saya harus bisa, bisa. Ampon, jhâ' putus asa. Mon sanèka, bâ' bisa, ta' bisa. Bâ' mandiyâ, ta' kèra mandi. Yâ, mon rèng lambâ' nèka mon adu'a èparèngè kèyaè, langsung, Pak, èbâca, Pak. Bânnè sanèka. Iyâ, mon kèyaè. Mon engko', embu, jhâ' bâca jâ la, ta' kèra mandi. Terakhir. Lah, nèka palèng apes, nè. Wa abdun lam yarzuqhu malan wa ilman. Dhunnya ta' andi', arta ta' andi', èlmo ta' andi'. Fahuwa biniyatihi. Kalabân niyatnya, "Lau anna li malan la amiltu bi amali fulan, fa wizruhuma sawa." Pangoca' sanèka, engko' jhâ' sakèng dhunnya ko' soghi. Padâ terro nangghâ' rèng binè' kadhâ' rowa. Padâ terro ko' ngangghuy narkoba kadhâ' rowa. Padâ terro engko' kadhâ' rowa. Padâ terro engko' samalem aghântè rèng binè' bâllung kalè. Fa wizruhuma sawa. Sala ghânèka èlmo ta' andi', dhunnya ta' andi', ghun pangaterro-terro padâ bân ghânèka. Dhusana dhâ-padâ rèng kadhuwâ, kan. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah min dzalik. Allah, terri sapora. Terri sapora, terri sapora. Demikian yang bisa saya sampaikan. Kita lanjut pada ngentor 11.30 sampon. Kita lanjut. Apa? Santrè kona berapa? Ah, sajjhâm ampon. Ta' kèra lagi. Èngghi, atora 5 menit ngghi. Mella, coba ghântè. Nyok-nyok. Allah, malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Nyo'on samponngan du'a ka'dinto. Sakali to. Ajunan ngghi, pun. Abdhi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباطنا وتحشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا وأخرانا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. يا من بيده أمور الناس، هيج قلوب معظم أهل البلد ومن حواليه من المسلمين والمسلمات، وجر بنواصيهم إلى حضور تعلم وعبادة وتبرع ومبرة في معهدنا Sumber Baru Al-Falah هذا صباحا ومساء، وأدم ذلك إلى يوم القيامة، إنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم، ووفقهم لطاعتك، وارزقنا برهم وإحسانهم، واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك وحبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، وارزقنا كمال المتابعة والمحبة له ظاهرا وباطنا في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah mau'izatul hasanah.